Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lê ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čang rơmang, dŏ tơgơ̆n kơ tơlơi rơngai kơ grăp hrơi mông. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ayŏng adơi ah, kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơ̆ng anih čăt Thái Lan, ba hyu tơlơi mơđung, asăp tơlơi yet lê Jrai New Free anai grăp hrơi mông. Kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng laih dơ̆ng pơñen kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng tơlơi rơngai kơ ană čư̆ čan čơrê pê ta lu mơnuih kơ arăng phat kơđi. Lu tơpul arăng dŏ lĕ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, tơlơi soh sat ngă pĭ pet ƀing tơpul đaŏ, lĕ mă lŏn ala ană čơrê pê Dêga ta pô. Čar Việt Nam dih kơ tơlơi mơdah đĭ ruă ruê kơ Việt Nam soh tơlơi phiăn. Anŭn mông anai hlâo mơi kiăng răk brơi ih ƀiă lĕ rơkâo ih hmư̆ kơ tơlơi asăp anai. Đại sứ Mỹ chỉ trích Việt Nam vi phạm nhân quyền. Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam chỉ trích thành tích nhân quyền của Hà Nội sau hàng loạt các vụ tấn công và sách nhiễu các nhà hoạt động trong nước trong những tuần gần đây. Trong thông cáo đề ngày 29 tháng 12. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ trong thông cáo ngày 29 tháng 12 hlâo dih, arăng ĭt kơ ñu. Laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo ngă tui hăng tơlơi phiăn ôh. Tui ta ƀuh ră anai, ih ƀuh lĕ tơlơi ƀuh ră anai. Hmâo đại sứ khuyến cáo xu hướng đáng lo này làm lu mờ sự tiến bộ của Việt Nam về nhân quyền trong những năm gần đây. Ih ƀuh yơh, trong năm gần đây hiư̆m pă, ñu ngă mơ̆, lu mta kơ ñu ƀu ngă ôh kơ tơlơi anŭn. Anŭn anai abih bang bruă anai yua hơget arăng pơgŏ mơai mơai kơ yơh, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng ñu thực hiện kơ bộ luật kơ tơlơi nhân quyền. Mơ̆ng anŭn lĕ dua gah kơ lŏn čar Việt Nam, Mỹ, ñu yua Việt Mỹ, kơ tơlơi kiăng sĭ mlĕ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar wơ̆t kơ ană ƀôn sang, tơ ñu pô, wơ̆t kơ mơnuih mơ̆ng tơña Dêga ta, arăng kiăng ñu plih kơ tơlơi anai. Samơ̆ abih bang tơ ñu, hiư̆m pă ƀu hmâo plih ôh, kơ djă ñu sa boh tơlơi đảng, đảng ñu trên hết, ƀu hmâo người dân ôh. Yua hơget ñu dưi khăng, ñu hmâo trụ cột ƀơi anŭn. Yua ñu hmâo bang ñu lĕ kơ Trung Quốc yơh, gah tlưh Trung Quốc kơ ñu tlưh tui ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai kal tơ anŭn mơ̆, Trung Quốc lĕ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pha ria. Yua ñu ƀu dưi tlaih đuaĭ ôh, tơdah ñu lui hĭ Đảng Cộng sản ñu anai. Tui hrơi ih hmư̆ laih hrơi đăm brơi ƀing dih mơi ră luăt. Ñu ƀu đăm đom nư kơ Trung Quốc ôh. Anŭn ră anai hiư̆m pă lĕ kiăng ngă kơ anai. Chính Đảng Cộng Hòa. Yuan hơi ngoại tŭ pơčet ngao, kiăng plih hĭ kơ tơlơi kơnuk kơna hơdip. Yuan anai lĕ kiăng hmâo đa đảng, đa nguyên. Kơ tơlơi hơdip wơ̆t kơ ană ƀôn sang lu mơnuih pơkăl dơ̆ng kiăng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Anŭn mông anai kơ mơi tơlơi čun ƀiă kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ, ông thúc giục chính phủ Việt Nam lập tức điều tra các báo cáo về các vụ hành hung như buộc giới hữu trách nhiệm phải giải trình. Kiăng tơlơi giải trình anai lĕ, abih hăng tơlơi ñu ƀu arăng kiăng kơ ñu thực hiện kơ bộ luật giải trình abih bang bruă yua hơget ñu ƀu ngă. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi kơtrĕč dơ̆ng. Chính phủ Việt Nam, nhưng mà vì thì cuối cùng chồng tôi cũng không được giảm một cái ngày tù nào cả. Đấy, thì tôi cũng mong muốn một sự quyết liệt và một cái sự áp lực để buộc họ phải trả tự do. Anŭn yơh tơlơi đa arăng lên tiếng kơ ñu lĕ lu mơnuih arăng kiăng ñu lĕ kiăng trả tự do kơ bruă ƀing mă ñu tơ mă krư̆ ƀing pul mơnuih hlâo lĕ truh phrâo anai. Yua anŭn arăng dah abih bang bruă kơ tơlơi ñu hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, abih bang ñu kiăng kơ tơlơi lợi dụng kơ arăng đôč. Anŭn anai ñu lĕ arăng không làm đòi có ăn. Ñu hmâo pha ria ôh, ñu ƀu kiăng ngă ôh, samơ̆ kiăng ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai ñu kiăng ƀơ̆ng hiư̆m pă ƀu hơdră. Jing arăng ép mơ̆ng tơlơi tiền tệ, mơ̆ng tơlơi hàng hóa. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing mơnuih tơ ñu tŭm hmâo Đảng Cộng sản, ñu hmâo thẻ đảng, ñu mă bruă công chức, čar tơ̆k ñu, ƀu hmâo pô hlơi tơ ñu ôh. Yua hơget Việt Nam ƀu hmâo dân chủ, ƀu hmâo tơlơi phiăn keh kal kơ ană mơnuih ôh. Anŭn lu mơnuih ñu tơƀăt giam cầm ră anai, wơ̆t ƀing thông tin báo chí, wơ̆t ƀing mơnuih ană čơrê pê ta, laih dơ̆ng lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ñu mă hlâo, mă mơ̆ng hlâo arăng tĭng mă mơ̆ng 2011 truh anai. Tŭm pô kơ mơnuih ñu krư̆ lĕ ñu pia kơ lĕ, lĕ mă dơ̆ng, mă dơ̆ng lĕ krư̆ pia kơ lĕ, mă dơ̆ng. Anŭn arăng pia kơ ñu lặp đi lặp lại kơ vấn đề kơ nhân quyền về tôn giáo ở Việt Nam. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi ñu ngă. Ñu ngă anŭn anai, ñu brơi kéo dài thời gian để triệt để những người đấu tranh nhân quyền vì tôn giáo ở Tây Nguyên, laih dơ̆ng ở khu vực Việt Nam, các vùng. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta mĭn ñu tui ñu mơ̆. Ră anai arăng ƀu hmâo chờ đợi cơ hội tơ ñu tiếp cận nhân quyền vì tôn giáo ôh. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp tui arăng ruai kơ ñu kiăng ñu giải trình khẩn cấp với chính quyền Mỹ, laih dơ̆ng hợp tác thương mại tự do, WTO, laih dơ̆ng trong anŭn mơ̆ng anŭn lĕ ñu kiăng vay vốn, laih dơ̆ng hàng hóa, laih các thứ, vân vân. Có thể mơ̆ng thŭn anai arăng či ngưng tơ ñu, arăng ƀu hmâo brơi kơ ñu tŭ mơnơ̆ng mơnuă, tŭ ñu ƀuăn krơ̆ng, lĕ arăng ƀuăn krơ̆ng tơ ñu ôh. Yua kơ vấn đề kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu thực thi ôh kơ bộ luật kơ thương mại. Kăn thực thi lĕ mơ̆ bộ luật kơ nhân quyền, kăn thực thi lĕ mơ̆ bộ luật kơ thông tin báo chí toàn cầu. Yua anŭn arăng ƀuh ñu kơ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, arăng kơčưm arăng tơkơn ñu mă, arăng brơi ñu čih biă mă mơ̆ng 2017. Samơ̆ truh pơ anai 2023, 2024, ñu ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật anai hiư̆m pă, ta čơrăng jing mơkra brơi tơ ñu. Yua anŭn lu mơnuih lĕ thắc mắc tui duah tơña. Anŭn ñu lĕ anai. Hoa Kỳ, Liên Hợp Quốc và Liên hiệp châu Âu, ñu iâu đồng lên tiếng phản đối Việt Nam vi phạm nhân quyền trong vụ bắt giữ kơ tơlơi mơnuih, ƀing mơnuih đấu tranh hlâo dih, hlâo tui hlâo ñu mă. Hơnai lĕ Nguyễn Văn Đài truh pơ Đức dih. Anai yơh. Anŭn ñu mă, ñu mă mơ̆ng anŭn yơh, truh ră anai hiư̆m pă. Ñu ƀu hmâo tơi ôh. Kể cả bất cứ mơnuih dŏ pơ rơngiao, ñu có quyền mơ̆ ñu ngă. Có quyền hiư̆m pă, truy nã, truy bắt, vi phạm bộ luật ñu. Samơ̆ bộ luật ñu anŭn hiư̆m pă, bộ luật tố tụng ñu anŭn, kơ tơlơi djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn arăng. Kiăng tơlơi phiăn arăng ñu mơdah mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu đôč. Bình đẳng ñu iâu. Công bằng, xã hội văn minh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn ñu anŭn, bộ luật ñu anŭn, tơlơi hiam klă yơh, ñu mơdah brơi ƀơi anăp arăng. Thâo tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp, hmâo laih. Laih mơ̆ng tôn giáo hiư̆m pă. Mơ̆ng tôn giáo ñu lĕ anŭn tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, dây nghe bóng nghe đèn kơ tơlơi bình đẳng trước pháp luật. Tôn giáo, ñu iâu tự do tín ngưỡng. Ta phân tích tự do với tín ngưỡng là tự do. Ih đaŏ, ƀu hmâo pô đaŏ, ƀu hmâo pô hlơi pơgŏ ih. Tín ngưỡng ih lĕ, ih ƀu hmâo pô hlơi pơgŏ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ dih ôh. Kiăng tơlơi tín ngưỡng kơ ñu. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, yua ñu ép đạo này theo đạo kia, ép đạo kia theo đạo này. Anŭn tơlơi anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn kơ hiến pháp kơ ñu pô. Anŭn mơi dŏ suy luận, suy ngẫm luật Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có hại dân. Ƀu hmâo brơi dân kơ đĭ piar ôh. Anŭn tui ñu pơhiăp dân giàu nước mạnh, xã hội văn minh công bằng ñu lĕ, samơ̆ ñu hmâo mơ̆ xã hội văn minh công bằng. Dân trên hết ñu lĕ, nhà nước đầy tớ của dân. Ih lăng yơh mĕt wa. Hmâo mơ̆ nhà nước đầy tớ của dân. Ñu lĕ pih pang bruă công chức nhà nước bảo vệ dân. Anai yơh. Chính quyền bảo vệ dân. Samơ̆ kơt hmâo bruă tơlơi lŏn ala, tơlơi đaŏ, ƀing chính quyền, công chức ñu bảo vệ mơ̆ ană ƀôn sang, ñu bảo vệ kơ tiền lương nhà nước. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh lu lu mơta kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar, kơ tơlơi ƀlŏr plư plĕč ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta lĕ wơ̆t kơđưl pô mă bruă Liên Hợp Quốc. Ăt ñu ƀlŏr mơ̆. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui lu mơta kơ mơi ƀuh kơ tơlơi ñu huai hiăp ƀlŏr. Ră anai arăng lên tiếng kêu gọi Hà Nội, anŭn Hà Nội chưa lên tiếng phản hồi trước những kêu gọi và chỉ trích từ cộng đồng quốc tế liên quan đến vụ án ñu iâu. Kơ tơlơi hlâo dih, hlâo dih kơ arăng chỉ trích kơ ñu, ñu dŏ lên tiếng hơnai đa truy nã arăng. Tui ta ƀuh ană čri pê ta wơ̆t Nguyễn Văn Đài, wơ̆t ană čri pê ta lu mơnuih pơ rơngiao dih. Ră anai phrâo hơnai ta ƀuh ñu lĕ, ñu mă bruă ñu dŏ hiư̆m pă, ngă hră truy nã, truy Ama Čăm, laih truy nã Y Mut, laih truy nã ƀing Yuan ñu lu mơkăn dơ̆ng. Pơ dŏ pơ rơngiao laih hiư̆m pă lĕ, pơ ñu lĕ thực thi bộ luật ñu laih. Yua kơ ƀing dŏ pơ rơngiao laih ăt ñu dŏ truy nã hiư̆m pă luật ñu. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơdah đah ƀuh lu hloh đah klă kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu či rai. lŏn ala kơ ñu pô lĕ prŭng ană ƀôn sang, ƀôn sang ƀu lui rĕh ñu mă mơ̆ng anai pơanăp kơ tơlơi truh ră anai. Tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông Jrai New Free ƀing ih sem lăng. Hmâo mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free, bơni abih bang ƀôn sang khăp ih sem lăng kơ mơ̆ng tah anai.